Ni muri rwa rukundo nyene, muri rwa rugendo. Ndababwira ati ni muri komine Nyanza, aho haruguru ni mu Mabanda, aho ni Nyanza, mugabo se ni komine Nyanza, Nyanza yagutse. Benshi bashobora kubaza ati bimeze gute? Aha ndi muri ze, ariko aha muri ze hari amateka menshi. Rero nimba ndi muri visite, ndakubwiye Eric Burundi TV, kanda subscribe nimba utarakanda subscribe. Hama ni muri rwa rugendo nyene kugira ngo twumeze kwigishanya, twumeze gutahura ibintu n'ibindi. Rero nimba ariho ukibona ibiganiro vyacu, kanda subscribe. Hama nimba hari ico uzi muri ze ya Rukonwe, ari muri komine Nyanza, cyo share commentaire yawe ngaho, hama twumve ingene ze nawe yiziko. Nije Simba from City aka Bin Laden Sharpshooter. Rero imiduga yose igeze muri ze, ni ukuri ko Imana irapunguza volume, iratekereza, inatulia, iratekereza cyane kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Nije Simba from City aka Bin Laden Sharpshooter. Ndakubwira ati ndagukunda cyane, ndakuzana ama updates y'ibiganiro bitandukanye. Hama ndi muri ze. Aha rero ngiye ku mugwa mukuru wa komine Nyanza, niyo ngiye ku mugwa mukuru wa komine Nyanza, niyo ngiye. Mvuye mu Mabanda, ngiye ku mugwa mukuru wa komine Nyanza, hama ce nerekeza muri komine Rumonge, moja moja n'amaguru, tuzosubirira na rutaha.